Club Junta, building better Africa. Amalawi, lero mundikhululukirako kuti ndiyankhula audios mochedwa. Ndinali ndi nkhawa kwambiri moyo mwanga zimene zachitika dzulo ku Area 3 Police Station. Ndiye ndimalingalira mozama kwambiri, komanso ndimalingalira mwachidwi kwambiri kuti kodi zikatere zikufuna zitanthauze chani ku mtundu wa Malawi. Muli ndi ine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah. Lero mumva mawu a mkango, kuti mkango kubangula, chifukwa ndi chipongwe, ndi mwano waukulu, mtudzu, komanso kusaganizira za miyoyo ya anthu ena kuti nawonso ndi anthu chimodzimodzi iweyo. Ndimati ndiyankhule ndi wapolisi amene wapanga chipongwe dzulo kuombera mkono Mai Brenda Saidi, amene ndi wachiwiri kwa amayi mchipani cha DPP, amene mukudziona ngati polisi ndi anu. Ndikufuna mudziwe kunena kuti inu musadayambe ntchito ku polisiko kunali anzanu adapanga nkoso zomwezo. Mudziwenso kunena kuti pali apolisi anzanu ena pano mene ndikuyankhula pano ali kumaula uko akuseva nkhani zake zopusa ngati zimene mwapangazo. Achimwene, ili ndi dziko. Tikamayankhula kuti ili ndi dziko, mumayiwala chimene muli ndi chimene mudzakhale mawa. Lero muoneka kuti ndinu shasha, koma mukamangidwa ndi kukakhala kumaula mudzakhala chitsiru kwa Malawi aja, ndipo palibe amene adzabwere kudzakuchotsani kumeneko kuti ayi, mudachita zabwino, akumangani, bwerani koni. Sizitheka. Imakhala kuti it's the end of era in your life. So zimene mwapangazo muzoti mwapalamula zinthu ziwiri ngati sizitatu. Choyamba, mwasokoneza banja lanu, chifukwa inu mukamangidwa banja lanu lisokonekera, akazi anu alowa chisawawa. Number 2, zimene ndikuuzani zimudzitsate. Inuyo mukamangidwa, element yanu yoti ndinu munthu wa polisi yathera popo. Inuyo mukamangidwa, mudziwe kuti ndinu kaidi, sinunso wa polisi, ndipo image yanu imakhala kuti ikusokonekera. Mumayendekeza zinthu ziwiri: kubwerako ndi moyo kapena kubwerako muli mtembo kundendeko. Chifaulo mutadwala, palibe angakumveni chisoni mpaka mutamwalira. Ndikuti mwaononga zabwino zonse zimene zimafuna kuchitika kutsogolo kwa moyo wanu. Ana anu ali pamavuto, akazi anu ali pamavuto, makolo anu pamavuto, abale anunso pamavuto, azinzanu akuona ndi masiku ochepa. Mwakwinako mudzakhala nothing and a stupid person in this country. Ndiye mukamapanga zinthu zofuna kusangalatsa wina lero, amene mamusangalatsayo azakhala akusangalalabe chifukwa iyeyo ndi iyeyo, inuyo si iyeyo. Mukamagwira ntchito muziyang'ana kumene mwachokera, munali ndani, muchokera kuti, ndinu mwana wa ndani, family yanu imaoneka bwanji, ndinu otchuka bwanji mdziko la Malawi, angakutetezeni ndani. Kumazifunsa zonsezo mupeza mayankho. Ndifa ndipepese ku banja la DPP chifukwa Mayi Brenda ndosalakwa china chilichonse. Mdziko muno tinalandira ufulu mu 1994 kuti anthu azikhala ndi ufulu wopanga ma demonstrations, anthu azikhala ndi ufulu woyankhula, anthu azikhala ndi ufulu wopanga chimene angathe koma mosaphwanya malamulo. Nkhani ngati zomwezi zachitikaponso mu mzinda wa Blantyre. Anthu anakachezera ku ofesi ya polisi ya Blantyre, kuyatsa moto, kuvina magule, choyimba chinali komweko, kusokosera mpaka kudacha bwinobwino popanda any violence. Koma inuyo akulilongwenu mufuna kutchuka chifukwa chonena kuti ndi ku capital city, chifukwa chonena kuti boma la MCP mtsogoleri wake ndi waku Central Region, chifukwa choti atsogoleri ambiri a MCP ndi aku Central Region. Koma zimenezozo sizikutengerani patali. Miyezi yasalayi ndiyochepa kwambiri. Ndipembe ndimemeze inu a MCP kunena kuti mwalephera kupanga zimene munalonjeza Malawi mu zaka 5 zimenezi. Mwalephera kukwanilisa manifesto yanu. Mapeto ake mwapanga opposite. Tikukumbutsani tsopano kuti mwini wake wa manifesto oti anthu azidya katatu simunali inuyo. Mwini wake wa manifesto oti zinthu zidzatsika mtengo simunali inuyo. Mwini wake wa manifesto opanga chitukuko simunali inuyo. Mwini wake wa manifesto amene amayankhula kuti zinthu zidzasintha mdziko muno simunali inuyo. Inu munali pambuyo pa manifesto amalemu Saulos Chilima. Ndipo ngati anthu anavotera Tonse Alliance, anavotera chifukwa cha voice ya malemu Saulos Chilima, osakhala chifukwa cha voice ya inu akwantere, ayi. Kwantere sonayankhulepo voice imene anthu inapasa chilimbikiso pa dziko la Malawi. Lero munatenga Chilimocha ndi kukamupha mwini wake wa manifesto, mwini ake amene anatenga dziko likuti no alilamulire, nkukuninkhani inuyo molawa. Munamupempha kuti tiwolotse apa, tikafika uko tikupatsira, ndikuwolotse, ndiwolotse nkakutafune. Lero mwantafuna Chilima uja, mwamudya, mwamumeza, nkumakhani mtima kuti mukhazikika pamene popo ndiye muzilamula nonsopano. Ndikuwuzeni izi, mwalemba m'madzi, achule awerenga. Munangoona kumupha Chilima uja, bola mukanamusiya ndi moyo, mwina mukanangomuchosa ku Tonse Alliance nkumuzati ase yendera yako, mwina anthu akadakupasani support ina. Koma lero chifukwa chochotsa moyo wa munthu, miyoyo ya anthu ochuluka, dziko la Malawi lamanga chimodzi kuti no vote MCP, no vote Chakwera. Mawu awa tifuna tikuwuzeni lero pa 12 January 2025 kuti mapulani anu onse amene munakonza akutha pa 16 Septembala, ndipo sizitheka, simudutsa, simuwina, simudzawinanso, simudzalamulanso. Ndithokoze mayi Annabel Mtalimanja. Mbuyo monse mudakhala ndikukunenani kwambiri, koma lero mudzidzimuka kuti Pastor Shumba lero kundithokoza, ndatani? Mwinanso dziko la Malawi likhala chidwi kuti Pastor Shumba lero akuthokoza Annabel Mtalimanja, apasa chibanzi. Ayi, ayi, Amalawi mundikhululukira, mawu anga lero ndi achifuwa, koma ndinenabe. Ndikumuthokoza Annabel Mtalimanja chifukwa nachi chimene ndikumuthokozera. Ife ngati ma activist, ntchito yathu sikungonyoza, sikungoyankhulapo, sikungodzudzulapo. Aa, timadzudzula, timakonza, timayamikira munthu uja akakonzeka, akachita bwino. Chimene ndikufuna ndiyayamikire mayi Annabel Mtalimanja, ayankhula ndi pakamwa pawo, sanayankhule ndine, sanayankhule ndi dziko, koma ayankhula ndi bambo awo owabereka. Ngati ndikuanamizira, abwere pa social media atsutse, kapena apangise press briefing atsutse kuti mawu amene usinayankhule kwa bambo anga. Mayi Mtalimanja amayankhula kwa bambo awo kuti, "Bambo, ine moyo wanga uli pa chiopsezo. Chifukwa chani? Mene zili apapa, Mosachotsera, mosakayika, DPP ikuwina 2025. Koma ndili pa chiopsezo ndi abomawa, akundiopseza kwambiri kuti ndizauluse basi kuti Lazarus Chakwera ndi MCP awina. Koma ine imene ndikuonera ndi imene ndikudziwira, DPP ikuwina. Chilungamoto chimenecho. Mayi Mtalimanja wauza bambo awo. Mwinanso akudabwa kuti kodi Pastor Shumba wazimva ndi ndani? Bambo anga anadziwira kuti kapena komwe tinkakambirana analipo ndani wina? Ife ndife ma-activist, ama ma-activist original. Wayankhulira Boni Kalindo kuti ma-activist original, ndiye watchulapo Pastor Shumba, watchulapo Mtanyiwa, watchulapo Abakili Muluzi, wazitchulanso yekha. Ngati mdziko muno muli ma-activist oyima pa chilungamo, amene sitihongedwa, sitigwedezeka, sitidya ziphuphu, sitilandira nawo, ndiye ndife anthu 4. Ndiye pali ena akubwera pang'ono pang'ono pang'ono, tidzawatchulanso kuti awaso afikapo. Sindimabisa, ndimanena chilungamo. Musandidenso anzangano, mungoyesetsa mufike pa level yathu, chifukwa ife tafika pa level yoti dziko likutidziwa, maiko akutidziwa, mabungwe akutidziwa, ngakhale presidentiyo akutidziwa. Sitimagwedezeka, ngakhale kutilembera kana kuti ngakhale kutiimbira foni, bwerani kuno, tikufuna tifunsa kayi kuli zotani. Sitibweranso tokha, titenganso ena kuti ena akazionere okha, azakhale mboni kuti kunali izi, kunali izi, kunali izi. Sife otengeka ndi zinthu za wedewede, ayi. Tinasankha kuyima pa chilungamo, kuyimira Malawi. Mwina pang'ono pokha, Malawi, mudziwe mbiri ya Anabelo Mtalimanja. Anabelo Mtalimanja, mayi awo owabereka, owabereka atu, mayi awo kwawo ndi kuthyolo, mchigawo chakummwera. Mayi Anabelo Mtalimanja, mayi awo owabereka kwawo ndi kuthyolo, mchigawo chakummwera. Bambo awo ndi achimwene awo amalemu John Tembo Zenasi Ungapake. Mwina ambiri mmaona ngati kuti Anabelo Mtalimanja ndi mwana wa John Tembo. Ayi, ndi abale awo a John Tembo, mwana wawo ndiye mayi Anabelo. Koma amayi awo wabereka kwawo ndi kuthyolo. Ndiye ife kwathu kumwera, tikamati kumudzi kwathu, timakamba kwa amayi kutoko. Mayi Anabelo Mtalimanja ndi wakuthyolo kwawo, choncho sangapange zopepera zimene akufuna kupanga Chakwera, ayi. Anabelo Mtalimanja kwawo kuli miyambo, akwawo amuuza, amunong'oneza, amuyankhula. Ndipo kumene tikupitaku, tisanafike pa 16 September, muzamva Anabelo Mtalimanja akuyankhula mawu. Mawu angawa mwagwiritsa Amalawi, sangalolere kuyika pa mavuto Amalawi Anabelo Mtalimanja. Ndi chifukwa cha lero ndikumuthokoza, chifukwa mawu amenewa adayankhula kwa bambo ake kuti ineyo moyo wanga uli pa chiopsezo, boma likunikakamiza kuti ndizauluse ndithu, chifukwa ngakhale abomawo, MCP-wo, aChakwerawo, aChimwendo Bandawo akudziwa kunena kuti boma lilapita, koma afuna kupanga zinthu zokakamiza. Akufuna kupanga Mozambique style, akufuna kupanga Rwanda style, koma kuno sizizatheka. Ku Malawi kuno ife timayankhula, timangoyima, chifukwa Amalawi azionera okha, Amalawi azionera okha. Fetereza wadula, chimanga chadula, mafuta akuvuta, azibambo akuluakulu kumagona ku ma filling station, kusiya manyumba awo abwinobwino, kusiya mabedi awo khethemula amagesi, kumakagona mu galimoto pa filling station. Zimene zizi ndi zaunyasi. Towards election, tikuthamangira ku chisankho, nkumachitika zinthu ngati izizi osasintha. Anthu akumakanjira adyeredwa ndalama, ndalama zapita ku Mozambiki mopangira msewu wa Makanjira, nkumati tiyapasa voti anthu amene wawo. Nzosatheka. Amalawi pano adziwa kuti anthu awawa amayankhuladi chilungamo, ma activist awawa. Ndi ma activist enieni. Ife sitikupanga nawo, Amalawi so sakupanga nawo, and all Malawians are not ready to give the votes to MCP and Lazarus Chakwera. VN yangayi ikufikani, muyimvetsere ndipo muyigwiritse ntchito. Sindimayankhula zabodza. Ndithokoze ma activist anzanga amene tayima, achina Ntanyiwa, usiku onsewu kuyankhula nkhani ya Alfred Gangata. Gangata tu Mande atuluka pa belo, zivute zisavute, afune asafune, Gangata akhala mfulu pa belo this coming Monday. Ifeyo tikayankhula timakhala titayankhula, ndipo palibe amene angapereke mantha ku chipani cha DPP. Palibe, palibe. Ngakhale akumakhotiwo adana nawonso MCP wo. Ndifake belo sikumavuta ya DPP, sikuvutanso, sakukananso chifanawo. Akumakhoti ayamba kuona kuti, ah, boma ilili sitinalipase zinthu zabwino, boma loyipa kwambiri, boma la nkhaza, boma la agalu, agang'anthi. Anaona Norman Chisale, agulugunyintha, akhakhati awawa ndi amaliwongo a dziko la Malawi. MCP yakale, zimene anayankhula mayi Brenda Said ku msonkhano wa ku 36 kuti m'bado wa masiku ano amene munapangisa kuti boma lilowenso mboma, simumadziwa tikamakamba ife kuti boma ndiloyipa. Lero mwaziona nokha. Mulivoteranso? Anthu nkumati ayi. Mulifunanso? Anthu nkumati ayi. Timafuna ati muone, mukhulupirire nokha kuti MCP siyabwino. Adadi anayankhula, adadi anayankhula kuti muzalira, muzalira mfwimfwimfwimfwimfwi kulira. Lero Amalawi akulira mfwimfwimfwimfwi kulira. Billy Kaunda anayimba nyimbo, "Mawu angawa mudzawakumbuka." Zonsezi zapherezera tsopano lero. Mawu abwino. Munali ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Anankhoma. Fakalaundi.